Muy bien. Aquí observando la cascada de misol-ha. Como que el agua. Ven, el lugar está cayendo, el sol se alcanza a observar, la gente bañándose, caminando aquí, dice por las escaleras de emergencia. Miren, ahí vienen bajando mis papás. Observen, ahí se alcanzan a ver. Miren, saluden. A seguir observando la cascada. Miren cómo cae el agua. Observen cómo de todo.